ogbonge government now don receive call to make sure of say everybody get quality education for inside the country. And Nigerian joint body of journalists now don suspend their before president and other people. NDLEA don see illegal factory wey be say dem dey make cough medicine for inside Kano. And na another fuel tanker na we hear say e don fall for inside Onitsha. Welcome and good evening, and this na Wazobia Max TV na we dey inside. As e take happen, na we dey on top. My name na Adate Onkwe. On top the first story wey be say I carry come, the one-day advocacy program wey be say dem do for better education, e don end for inside Abuja as dem come dey call on ogbonge government now say make dem make sure of better access to quality education for inside we country. And dem yarn say this one wey be say dem dey do na to make sure say all those things now go arrange, dey in place for everybody to fit use am. And dem still talk say for inside that one wey dem dey do, say make dem try too, so that people go stop to dey differentiate between man pikin and woman pikin. And as dem dey for there, Professor Melvin Ayogu from the Center for Public Policy Alternatives, wey be CPP, him talk say when people get better education, say dem fit do well for the economy and dem fit contribute to everything wey be say go make the country to grow. Professor Ayogu still talk say when people no get access to better health care, say e no good at all at all for the citizens. Most people want a job so they can earn an income and support their family. Nobody wants to hire somebody who has no skills and who is not productive. Even if you have the skills and you're not productive, you're not going to get to keep your job for a long time. Being productive means doing more with less. And that's what companies want when they want to make a profit. And you cannot acquire those productivity and skills you need without the basic education. You can't get the education if you're malnourished or your parents don't provide adequate nutrition. So whether part of the social investment is actually both health and education. Even as dem still dey yarn for there before that time, chairman of Senate Committee on top Primary Health Care and Communicable Disease, wey be Senator Chukwuka Utazi, he yarn about to dey travel sake of body matter and the things wey be say e no dey ground to help this body matter things, especially for some villages for inside the country. He still come talk about the need now for the people to dey hold government as na dem suppose help to put all these things for ground. Most of these primary health care, over 10,000 of them are uncompleted. The ones that have been completed do not have the requisite drugs that should be in those places to help make sure that the health center function at the floor of the Senate. I decided to bring this issue before my colleagues in the plenary to plead with them that as we are almost trying to round up the budget defense and then the defense of the subcommittees before the appropriation committee, that members that are compiling their zonal intervention projects should take ownership of those health centers that are back. Still as dem dey yarn, Mojisola Akpoji-Obi of CPP and other people wey be say get mouth on top the matter for inside we country, dem come dey yarn say to solve all this wahala dem wey be say dey there, dem must form better better policies dem, laws wey be say go dey based on local research findings. Been a lot of the studies around inequality has been done by foreign organizations. Of course, some of it is right, but there is nothing better than the people who live the situation to carry out the research. The evidence is stark all around us. People who live in Lagos and Abuja and Port Harcourt, particularly those who live in the less densely populated areas of that town, may not be able to relate strongly to the lives of people that serve them, the people who live in the rural areas. Still on top the matter, our tori person wey be Ene Okun, e report talk say the people wey get mouth for inside the forum now come dey talk say e dey really worry them say most African countries now no dey use the things wey be say dey ground to better the lives of their country people. And na that one na I go carry us comot enter the next story wey we get. as a joint body of Nigerian Union of Journalists, that one na NUJ. As e be so, dem don suspend their before president of the union, wey be Abdulwaheed Odusile, and the vice president, wey still sit down for chair, wey dey in charge of Zone C, wey be Petrus Obi. Sake of say dem do some things wey be say dem no suppose do as dem be member of the union. Other people wey be say dem suspend na the vice president for Zone C of the National Association of Women Journalists, wey joined NUJ, wey her name be Chibota Edozie, and Ngozi Agbo from Enugu State Council of the Union. Na the National Executive Council now na suspend the four people for the meeting wey be say the national president, Chris Isiguzo, bin lead for Lokoja inside Kogi State. We sharply comot from inside that tori, enter another one. The people wey be say dey put eye on top any matter wey be say e concern drug, wey dem dey call NDLEA, for inside the Kano talk say dem don seize over 856 kilogram of illegal drugs and dem don arrest like 94 suspects for drug matter inside the month of October. The state NDLEA commander, wey be Dr. Abdul Ibrahim, na him tell tori people for the command headquarter, and him talk say out of the 94 people wey be say dem arrest, say 89 na men dem be and five na women dem be. Him still come talk say dem seize like 644 kg of cannabis sativa, 150 kg of drug wey fit make person craze, and 9.2 kg of cocaine, 2.5 gram of heroin, and 60.900 kg of other hard drugs. Cumulatively, the NDLEA this month has seized 856 kilograms of different drugs and psychotropic substances, which comprises about over 644 kilograms of cannabis sativa, about 150.1 psychotropic substances, 9.2 grams of cocaine, 2.5 grams of heroin, and 60 kilograms of other substances, which now led to the cumulative total of 856 kilograms. In the area of prosecution, the command prosecuted 17 suspects this month, and there are already pending cases of about 89. Then the suspects that we arrested this month were 89 suspects. Most of them are in different categories of either investigation. Some have been debriefed, others have now been arraigned before the Federal High Court. Him still add say na like 17 new cases now dem don carry go court, and say 89 case dey wait. And he come talk say like six people wey be say dem arrest, six suspects, na him dem don put for inside prison. And I find another tori wey be say still resemble that one. Again, the people wey be say their work na to put eye on top matter wey concern drug wey still be NDLEA for inside Kano. Dem don see one manual lab now wey be say na there badness people dey sit down take do cough syrup. That one na medicine for cough. And dem yarn say dem dey do am with codeine for inside Walalamba off Ring Road of Hotoro area of the state. The state commander wey be Dr. Abdul Ibrahim, na him yarn this one on Thursday as him dey talk to tori people for the command headquarter for inside Kano. Him talk say this one now wey be say dem see, na him come lead dem to arrest one Moses Umadi for inside from Anambra State. And he still yarn say dem seize like 900 grams of cocaine powder, 25 kilogram of cough medicine with codeine and 60 kg of chemicals. The agency now yarn say dem still arrest like two armed robbers wey hold gun and knife and say dem carry dem go court. We sharply comot from inside that tori, enter another tori wey no too sweet for ear again. FCT Police Command now don come say dem don arrest one Mohammed Bello Kolo, wey be say e dey carry himself dey tell people say him be minister of FCT, and e dey use all this one wey be say e dey lie give people take dey dagbo people for inside the country. FCT Commissioner of Police now wey be Bala Ciroma, him bin carry the suspect now dey show tori people for inside Abuja, and he yarn say this one now wey be say this oga do, e carry am dey dagbo plenty people, and the money wey be say e don collect reach like 50 million naira wey him receive as him dey lie dey give the people say e go help them to give them contract. Oga Chiroma still talk say the suspect come dey tell the police say him get access to secret information when him bin dey work for Federal Capital Territory Administration during him NYSC days. Our tori person wey be John Emmanuel, na him get the full tori on top this one. Chiroma yarn say this cunny cunny suspect wey be former youth corper for FCTA tell police say him get plenty expo and informate about some secret document by the time wey him dey serve for FCTA. Him come follow yarn say dem arrest this suspect after somebody come lay complaint on the 28th of October this month about how this guy carry scam am, dupe am and carry money run away. Police operatives attached to State Intelligence Bureau of the FCT Command arrested one Mohammed Bello Kolo, 27 years, who has been parading himself as the Honorable Minister of the FCT, Malam Muhammad Musa Bello, and defrauding unsuspecting members of the public. In the course of impersonating the Honorable Minister, the suspect has so far defrauded a victim of the sum of 52 million, which he had illegally received in installments under the pretext of giving him contracts. The suspect stated that he has access to classified information while he served at the Federal Capital Territory during his National Youth Corps service. When he come open mouth to dey confess, this cunny cunny suspect say no be only him commit this crime o, say na him and his friends follow join hand together to dey defraud people. Na so the guy come dey deny say the money wey him collect from people no reach 52 million naira. Him talk say na only 9.8 million naira him don collect for this business. The contractor came to meet me when I was serving in the FCT. So he said he wants me to help him buy the document, the tender documents, and he wants to tender for a contract in our place. So I helped him get the documents, and the very day he came for the submission, he came late, which we helped him to put the document in, and they did the opening and everything. So after then, those same my people, they organized for that they will help him for his due diligence and other things, and which they called him for the due diligence and everything. So at a point, he gave some money. He gave around 9.5. The SA to the Minister of FCT come use this opportunity to come dey advise the general public on how they go carry pursue contract for the ministry. The FCT minister does not conduct official matters through Facebook or other social media platforms. Every transaction of the FCT administration is being done through official channels. So if anybody contacts you that he has contracts or land offers to give you, please go walk yourself to the offices of the FCT minister. It is open. According by the police, things wey this guy use cunny cunny collect from people include one 206 Peugeot car, one Keke Napep, 46 inches plasma TV, one generator and other things. This na John Emmanuel for Wazobia Max TV. And that one na carry us enter another tori wey be say we get today. Another bad thing na we hear say na for happen today as one fuel tanker early this morning bin fall on top one car along Obodoukwu Junction for the Enugu Onitsha Expressway. When Wazobia FM tori person wey be Kenechukwu Ofoma bin reach there, the acting Onitsha unit commander of FRSC, that one na Federal Road Safety Corps, wey im name na Femi Komolafe, e bin dey there to help out with all the plenty matter wey dey happen for there. And the talk talk person now of Federal Road Safety for inside Anambra State, e talk say nobody don die for there. And according by him, e yarn say na like two people na im don wound, and say they don sharply carry them go hospital. We can comot for inside that one, enter another tori. Oga for inside there, Ibrahim Magu, don come out now, come dey yarn say this many many things wey be say dey happen about Yahoo boys. Say their mothers now don come out dey form association. Na this one na him come yarn on Thursday as e be dey yarn give tori people for inside Lagos office. E yarn say the parents now of these Yahoo boys go come dey do anyhow, dey form association, and dem dey support all the badness things wey be say their children dey do, sake of say these Yahoo boys dey help their families. E come still yarn say no be only to arrest dem na EFCC wan do, say dem wan still make sure say as dem arrest dem, dem go really change their life. We dey come back with business story, make you no go anywhere at all. And for inside the business, National Information Technology Development Agency don come out now, come talk say all ministries, departments and agencies dem don share the work now to build better trust and confidence for the information technology system for inside we country. The Director General of NITDA, Kashifu Inuwa, na im yarn this one for inside the two-day information assurance workshop wey be say dem organize for MDAs as dem do collabo with Office of the Secretary to the Government of the Federation. Im talk say now this one dey very important sake of say government and industries dey do their work online, and so that dem go fit reach plenty people for inside we country. My people, we dey come back with sports. Make you no go anywhere. For inside sports, Victor Osimhen don confirm now say im dey come back with better action for Lille when dem host their Olympique Marseille for the Ligue 1 match on Saturday. Osimhen bin get injury for the Lille 3-0 win wey dem bin play on Saturday. The 20-year-old striker now don talk say he don gallant well well and say he dey come back with full action. Na all the tori be this, but before we go, make we look all our top tori dem again for this evening. Ogbonge government now don receive call say make dem make sure say everybody get access to quality education for inside we country. And the Nigerian joint body of journalists now don suspend their before president and other people. People wey their work dey on top matter of drug for inside we country, they don see another illegal factory wey be say dem dey make cough syrup for inside Kano. And another fuel tanker na we hear say don fall for inside Onitsha. My people, na all the tori dem be this as e take happen, and na still inside Wazobia Max TV na we dey inside. My name na Adate Owonkwe. Una good evening.